God first can be difficult. What can we learn from Esther that will help us put God first in our lives today? When Esther joined the selection process that would eventually make her queen of the Persian Empire, many doubts must have rushed through her mind. Her people were exiles, and their hopes were dim. It looked like God had abandoned them to Persian rule while still requiring obedience. But Esther was beautiful, both inside and out. Even a ruthless king could see that. So, Xerxes chose her to become his queen. Esther enjoyed her palace and privileges she could only have imagined in previous years. After a while, King Xerxes was deceived by an advisor when he issued a death decree against all Hebrews. When challenged to beg the king for mercy, Esther was afraid. It's difficult to put God first when we struggle with poverty and the lack of resources. Yet, wealth and power often also lead people away from Him. How do you put God first when you have more wealth and influence than those around you? Well, follow the example of Esther. She said, Go, gather all the Jews, and fast for me for 3 days. My maids and I will fast likewise. And so I will go to the king, which is against the law, and if I perish, I perish. Esther was not immune to fear, but she was as courageous as she was beautiful. She bravely decided to put God first, investing all, even her life if necessary, to save others. Her words, If I perish, I perish, are engraved in the story of God's people to encourage those who, through the ages, would also be called to do the same. And we know how the story ended. Esther put God first. Her example compels us to do the same. As the deacons collect the tithe and promise, we are challenged to put God first. Putting God first can be difficult. What can we learn from Esther that will help us put God first in our lives today? When Esther joined the selection process that would eventually make her queen of the Persian Empire, many doubts must have rushed through her mind. Her people were exiles, and their hopes were dim. It looked like God had abandoned them to Persian rule while still requiring obedience. But Esther was beautiful, both inside and out. Even a ruthless. Llamada pa adoracion nos ta haye den el Salmo 146. Llamada pa adoracion, Salmo 146. E palabra di Señor e ta bisa. Alabá Señor, oh mi alma. Tanten ku mi ta biba, lo mi alabá Señor. Lo mi kanta alabansa na mi Dios, tanten ku mi tin bida. No konfia den prensnan, den yu di hende, den kende no tin salbashon. Su spiritu ta sali i ta bolbe na tera. E mes dia e su pensamentunan ta peresé. Bendishoná ta esun kende su yudansa ta e Dios di Jacob, kende su speransa ta den Señor su Dios. E kreador di shelu i tera, laman i tur loke tin den nan, kende ta warda bèrdat pa semper, kende ta ehekutá hustisia pa e oprimínan, kende ta duna pan na esnan ku tin hamber. Señor ta pone e presonan den libertat. Señor ta habri wowo di e siegunan. Señor ta lanta esnan ku ta abatí. Señor ta estimá e hustunan. Señor ta protehá e estranheronan. E ta sostené huérfano i biuda, ma e kaminda di e malbadonan e ta trastorná. Señor lo reina pa semper, bo Dios, o Sion, pa tur generashon. Señor por bendishoná su palabra. Nos doxologia nos ta hayele den Salmos, sorry, himno 695. Ban alabá Dios di amor. Señor Dios, Bo Spiritu Santu nos ta pidi pa ta meimei di nos awe mainta. Bo bendicion, Señor, por ta den e cas aki y laga, Señor, cu Bo angelnan protector por ta riba nos cada un pa awe nos por comprende kico Bo ke papia cu nos cada un. Keda cu nos y bendiciona nos. Nos ta reza y gradici den nomber di Jesus. Amen. Ta kontinuá ku espíritu di adorashon ku himno 367, Salba esun pèrdí. Himno 367, Salba esun pèrdí. Salba esun pèrdí, no lag'é muri, salba su. Iglesia. Felis Sabat. Un Sabat bendishoná awe, ta bèrdat? Tur Sabat. Un dia ku Señor a pone un banda, El a santifik'é, El a bendishon'é, ke men nos tin tripel bendishonnan riba su dia santu. Nos ta yama Dios danki pa e Sabat, pasobra nos tin sosiegu tambe riba e dia ku Señor a pone un banda. Pasobra El a traha e Sabat pa hende i no hende pa e Sabat. Ta p'esei awe nos tin sosiegu den Señor. Amen. I nos ta bon bini tur esnan tambe ku a bin bishitá nos awe mainta. I tambe nos tin un hermanita ku a kumpli aña ku ta yama Rosairi Nivelak. E por lanta para pa nos konosé? Rosairi Nivelak a kumpli aña awe. Amen. Dios bendiciona bo cu hopi aña mas. Tambe tur esnan tambe cu a cumpli aña, tur esnan cu ta wak nos riba YouTube tambe, um, na cas, cu a cumpli aña tambe nos ta desea bosonan hopi bendicion di Dios. Amen. Nes momentonan aki nos ta bay den un lesamento di palabra cu ta Mateo shete diescinco. Mateo 7, Mateo 7, 15. Nos ta, nos ta bai den ofrendanan promé, sí. Nos ta lesa Proverbionan 3, 9 i 10. Sorry p'esei. Proverbionan 9, Proverbionan 3, 9 i 10. E ta bisa nos, Honra Señor ku bo rikesa i ku e promé fruta di tur bo produktonan. Asina bo magazinanan lo wòrdu yená ku abundansia, i bo bakinan di pèrs wendrùif lo basha over biña nobo. Amèn. Nos ta yama e diakunanan ku nan por bini dilanti, por fabor. Lanta, laga nos lanta pa pensamentu di e palabra. Den Mateo shete, diesinku. E ta bisa nos, Tene kuidou ku profeta falsu ku ta bin serka boso bistí manera karné, ma di paden nan ta lobo hambrá. Amèn. Ku e palabranan aki nos ta bai den rudia pa orashon. Tata Santu ku ta den shelu na awe mainta, Señor, bo nòmber sea santifiká awor i pa tur eternidat. O Señor, awe mainta nos ta yama danki, danki pa e siman, danki pa tur bo bendishonnan ku bo a derama riba nos durante e siman i ku awe riba bo dia santu, Señor, ku bo a pone un banda ku nos por gosa di bo Sabat Santu i tin sosiegu den bo, Señor. O Tata, na es momentonan aki nos ta pidi pa Señor pa tur e damanan, tur e muhernan rònt mundu. O Señor, abo sabi tur kos di kada muher awe mainta. I Tata, nos sabi ku bo man ta riba nan tambe, so bo ta bendishoná nan. O Señor, kaminda tin hopi kosnan ku ta pasa ku no ta agradabel den bo bista, pero Señor, abo tin kontròl di tur eseinan. I ta p'esei nos ta resa pa otro, pasobra nos tin mester di bo, Señor. Bendishoná bo iglesia, bendishoná kada miembro aki den. Señor, bo sabi kada un di nos, nos doló, nos luchanan, i tambe tur esnan ku no por bini di un manera òf otro, tur esnan tambe ku ta sigui nos riba YouTube i tur ni na kas. Por Tata ku bo bendishoná nan tambe di un manera masha spesial i tambe bendishoná nos pastor i su famia tambe di un manera masha spesial, Señor. I Tata mi ta pidi bo ku bo bendishoná e hermana ku ta bai trese bo Palabra Santu. Señor ku ta abo ta papia atraves di dje. Danki Tata. Danki Señor. Danki pa tur bo bendishonnan. Danki pa bo pas i bo amor. Danki pa loke bo hasi pa krus i Kalvario pa kada un di nos. I nos ta pidi ku bo pas i bo amor por keda ku nos. Nos ta yama danki den nòmber di bo Yu Hesus. Amen. Amen. Rumannan tur bon dia. Felis sabat. Kon ta ku rumannan? Rumannan ke mi stem a sali asina bo, rumannan tambe ta bisa felis sabat asina bo. Rumannan bon dia, felis sabat. Nos tur ta bon? Nos a pasa dushi siman aki? Siman ta bon, no? No tabata calor. Nos no a sinti calor. Nos a sinti basta friu. Pero nos mester gradisi Dios den tur e calor aki, pasobra pafó di Kòrsou tin kosnan hopi teribel ta pasa. Anto, eigenlijk nos no mester keha, pero gradisi Dios. Awe mi hinta ta Sabat di Departamento di Ministerio di Hende Muhe, anto awe mundialmente nos ta celebrando e Sabat di End It Now, cu ta bisa no na violencia. Anto e Departamento di Hende Muhe ta pone enfasis riba e fecha aki, Pero nos no ta papia no solamente mas di violencia di hende muhe, pero tambe di violencia di mucha y tambe hende homber cu ta confronta violencia. Anto el a bira un dia internacional cu nos tur como rumannan Adventista ta para ketu na e hecho cu nos tin cu bisa no na e situacion aki. Awe mi hinta e sermon ku nos a risibí di parti di Asosiashon General a wòrdu skibí dor di Hermana Ann. Anto e e sermon aki ta un sermon ku a pone mi mes para hopi ketu. Mi tabata bai bèl pastor bisa pastor ku ta e mes tin ku prediká, pero. Mientras ku mi tabata studia e sermon, anto m'a pidi Dios pa laga mi komprondé kiko e ke bisa mi mes, anto kon mi tin ku aserká iglesia awe mainta. Anto nos ora a bai, a sobra mi mas o ménos diesinku minüt, dus mi ta bai purba na presentá e parti aki na rumannan pa nos por komprondé e esensia di e sermon di awe mainta. E título ta bisa Wòlf Bistí Manera Karné. Anto ora ku mi a lesa e título, m'a pidi Dios laga mi komprondé kiko e ke bisa mi. Anto awe minta rumannan, e tema no ta fásil, pero nos ta ban resa pa den nòmber di Señor Hesus nos tur por komprondé. Anto nos alrededor di akinanan, nos tambe ta miembronan ku ta bisa no na violensia. Anto pa nos iglesia habri pa hende sa ku nos komo adventistanan, nos komo kristiannan, ta risibí nan ku e amor ku Hesus lo a risibí nan. Ok, nos ta resa. Señor Dios, awe mahinta un bes mas nos ta bini bo dilanti pa pidi bo bendicion pa e parti di culto di awe mahinta. Señor Dios, bo sabi cu ta situacionnan cu ta presenta den nos iglesianan, pero laga nos cada un como famia di Sherasil por compronde cu nos tin un trabou pa nos haci i ku nos ta personanan ku ta fiha nos bista riba bo i abo ta esun ku lo pone bo man riba nos pa nos por bai i hasi e trabou na e manera korekto. Bendishoná nos awe mahinta, nos ta resi gradisí den nòmber di Hesus. Amèn. Siguiente slide. Awe mahinta Esun promé kuné? Ok. Manera rumannan ta mira riba e slide, rumannan ta mira algun karnénan. Ta bèrdat? Tin karnénan ku kara masha bunita, tin karnénan ku kara ku tin un mancha pretu, maron. Pero karnénan ta bestianan ku nos tur ta gusta, tòg? Mayoria karné ta trankil. Mayoria bia tambe bo ta bisa ku karnénan ta trankil. Nan no ta manera bestianan brutu di mondi, pero nan por aktua tin ora si un tiki brutu pa ku otro. Anto ken ta kuida karné? Ken ta kuida karnénan? Kiko nan tin? Un wardador. Anto kiko e wardador ta hasi ku e karnénan aki? E ta kuida nan di e manera pió òf e manera mihó posibel? E mihó posibel. Ora un karné pèrdè, kiko e ta hasi? E ta bai busk'é pasobra e no ke pa su karné keda pèrdí. Dus e ta bai busk'é, e ta kuida di dje, e ta aliment'é, dun'é kuminda, dun'é awa, sòru pa e bestia aki ta bon kuidá. Awor, nos tambe komo iglesia ta kompará nos iglesia komo un lugá ku tin hopi karnénan aden. Pasobra nan ta bini pa nan por bin topa ku nan wardador. Ken ta e wardador di iglesia? Esun promé ta Hesus, ta bèrdat? Pasobra ta Hesus nos ta bin topa kinanan. Ken Hesus a pone pa yuda su tou? E pastornan, e lidernan di iglesia. Nan ta esnan ku tin ku kuida pa e karnénan. Ora e karnénan ta sinti malu, ora e karnénan ta den problema, E lidernan t'ei pa yuda nan. E lidernan t'ei pa kuida di nan. E ansianonan t'ei pa protehá nan. Awor imaginá bo nos bisa meimei di tur e karnénan aki ku ta bini, e lider ku ta esun ku tin ku kuida nan a bira un wòlf. Kiko nos ta hasi? Kon nos ta ban dil ku e situashon? Nos tur ta kere i nos tur sa ku ora ku nos yega iglesia nos a bini pa nos por wòrdu kuidá, pa nos por wòrdu skuchá. Pero, tin bia tambe ora nos yega iglesia, nos ta yega topa situashonnan ku no ta asina agradabel. Desafortunadamente nos mester sa ku den iglesia tin personanan ku a bini ku un otro intenshon. Tin personanan ku ta bini kinan ku no a konsultá ku Señor, pero nan ta akinan. Anto ora nan yega, nos ta ban konfrontá nos mes ku e situashon di abusu pa ku e personanan aki. Anto awe mihinta nos ta ban para ketu na e tema di abusu pa ku nos rumannan kristian den iglesia i nos lidernan ta e wòlfnan ku tin. Nos ta kla p'e? Siguiente slide. Abuso den nos iglesia. Lo bo puntra bo mes kon por ta abuso ta tuma lugá den iglesia. Rumannan ta kere? Nos ta kere ku den nos kongregashon tin rumannan ku por wòrdu abusá. Ora ku bo yega bo ta topa e rumannan ku un kara kontentu, rumannan ku a boutisá, rumannan ku ta gradisido pasobra nan a yega na kas di Señor. Pero den e mesun situashon ei, nan ta haña nan mes ku abusu den iglesia. Awe mira nos ta bai presentá dos situashon i dos rason ku ta hopi importante. Unda parti ku humanidat kaí reuní, unda parti ku nan bai, tin problema. Anto iglesia ta e lugá faborito kaminda ken ta bin traha? Satanas. Diabel ta bini akinan pasobra e ta gusta primi meimei di organisashonnan, di lugánan kaminda Dios su hendenan ta reuní. Anto e ta trese un problema intenso meimei di nos miembronan i nos lidernan. Siguiente slide. Awe mi hinta Nos ke pa rumannan sa e siguiente slide, ku ta importante pa nos komo miembronan di iglesia bisa no na violensia, bisa no na abusonan, na situashonnan di abuso, bisa no ora ku bo mira i sa ku abuso ta tuma lugá. Anto e hermana ku a skibi e sermon aki ke pa rònt parti di mundu sa ku nos komo lidernan di iglesia a kuminsá para ketu na e situashon aki. Tin ora e no ta fásil pa papia, pero e ta presentá. Siguiente slide. Abusu, siguiente slide. Abuso ta un situacion cu nos tur ta enfrenta tur dia di nobo. Den e parti aki nos ta papia di abuso infantil y tambe nos ta papia over di abuso di hendenan adulto. Anto abuso infantil a bira algo cu ta sosode hopi meimei di nos muchanan y tambe den iglesia. Un mucha ta wòrdu abusá seksualmente dor di un famia òf un persona ku e konosé i ku e ta konfia. Anto hopi bia unda nos tin hendenan ku nos ta konfia den nos famia, pero den iglesia tambe. Anto ora bo yega na iglesia ku bo topa e situashon aki, kiko nos ta hasi? Kon nos ta dil kuné? Investigashonnan a wòrdu hasí, anto e ta wòrdu bisá ku Di un den dies mucha hòmber i un den sinku mucha muhé ta wòrdu abusá seksualmente, ke men di mucha. Anto Iglesia Adventista tambe tin un departamentu kaminda nan ta hasi investigashonnan i lamentabelmente nos investigashon a sali meskos ku esun mundial. Ke men di den Iglesia Adventista tambe entre un di un pa dies mucha hòmber òf un den sinku mucha muhé ta wòrdu habuzá. Siguiente slide. Awe mi hinta mi ta bai nos tin algun kasonan di hóbennan adventista ku a pasa den habuzu den nos iglesia. Esakinan ta algun dje nòmbernan. Nos no por bai papia riba tur awe mainta mirando nos ora, pero mi ta bai papia ku rumannan algun di nan. Ok. Esun promé ta Sara, ku tabata un mucha muhé ku un kabes di skol di Iglesia Adventista a skohe pa e mucha muhé aki bin traha komo su sekretaria den su edifisio. Pasobra e tabata ke pa e mucha muhé aki semper bai ta serka banda di dje. Anto Sara a pensa ku e kabes di skol aki tabata tin un amor p'e, pero no ta amor e tabata tin p'e, e ta tin algu otro pensá. E kabayero Matt tabata un hóben ku tabata tin hopi problema ku matemátika, dus rekenen. Anto na skol, dus e ta bai skol haltu, su maestra a tuma nota di esaki. Anto e maestra a disidí ku e maestra ta bai yud'é. Anto e jefrou di skol aki tabata yud'é ku e parti di matemátika, pero e tabata hasi otro insinuashonnan meimei di e momentu ku e tin ku yuda e hóben kabayero aki. E siguiente ta Amanda, kual tabata un hóben ku. a bai skol sekundario, anto e hóben aki tabata el a kaba skol adventista, el a sigui studia, anto e kier hasi un diferensia den e mundu. Dus e ke tabata tin e ke tabata tin un famia ku lo tabata saludabel. Oké. Su pastor tabata manera un tata di iglesia, un tata p'e, pasobra e tabata mira hopi potenshal via di e pastor na dje. Anto e tabata tin un bon kontakto ku e pastor. Pero dado momentu, en bes di e pastor aki a guia e hóben, el a bai den un otro un direkshon. El a bai den direkshon di abuso. Awor rumannan ta kere e kosnan aki por ta pasa den nos iglesia? Lo mi konta rumannan di un par di e hóbennan aki mas. Siguiente slide. Abuso ta sosodé ora un persona ta usa su poder òf su influensha pa e por probechá di un persona ku ta vulnerabel. Anto e ta bisa ku hopi bia den iglesia nos tin karnénan ku ta vulnerabel. Anto nos tin karnénan ku mester wòrdu guiá. Nos tin karnénan ku nos tin ku kana ku nan. Pero, en bes di nos kuida nos karnénan, nos ta bira manera wòlfnan ku tin hamber, òf nos ta bira manera kachónan ku ta kore tras di bestia, anto nos no ta yuda e karné. Mi ke pa rumannan skibi dos teksto, ya nos ta avansá den e sermon, anto mi ke pa rumannan wak e tekstonan aki na kas. Isaías 56, 11. Isaías 56, 11 i tambe Ezekiel 34, 2. Ezekiel kapítulo 34, versíkulo 2. Ok, Isaías 56, 11, Is, aha, Isaías 56, 11 i Ezekiel 34, 2. Mayoria pais na mundu ta definí abuso seksual di muchanan menor di edat komo un krímen. E ta algu komun ku awor aki e ta legal ku mester denunsiá ora ku nos sa ku abuso sosodé entre mucha. Anto vooral si ta un hende grandi hasi esaki, pasobra muchanan ta vulnerabel. Un hende grandi kisas lo por defendé su mes, pero un mucha e ta chikitu. Anto E no sa kiko e tin ku hasi hopi bia. Anto pa nada no sosodé e ta skohe di keda ketu, di no papia pasobra e hende ta menas'é. Ki impakto abuso por tin? Siguiente slide. Abuso por tin diferente impakto. Nos ta ban wak un par di nan. Siguiente. Tur tipo di abuso infantil tin un tin un potencial grandi di daña e desaroyo di e mucha. Loke ta problema di salud mental y fisica ta pone cu tur otro problema por aumenta. Dus si e mucha aki mentalmente y fisicamente tabata bon, dor di wordo abusa e ta bañele cu otro problemanan, problemanan emocional, problemanan con pa deal cu otro hende, con e tin cu socialisa su mes. E no por biba mas Komo mucha, te pa ora ku e krese i e bira grandi. Anto vooral si situashon sosodé kuné, anto esaki no wòrdu denunsiá. Siguiente slide. Abusu ta seksual ta partikularmente perhudisial pa e esensia di un persona. Ora un persona wòrdu habusá, tin bia nos tin e tendensia di pensa ku ta e persona aki mes a skohe p'esei. No. Oké? Nos mester sa Ku ora un hende wòrdu habusá hopi bia, mayoria di bia, e ta hala su mes for di personanan, e ta sinti bèrgwensa pasobra dor ku nos ta ekspresá ku ta bo mes a buska, e tin bèrgwensa di lokual ku a pasa kuné. E ta sinti su mes su so pasobra e no sa kon e tin ku deal ku e situashon aki. Anto hopi bia no tin hende pa yud'é. E siguiente slide. Ora ku abuso wòrdu hasí pa un kristian, e daño ta hopi mas grandi pasobra e abuso no ta solamente pafó, pero e ta bai toka su parti spiritual. Nos komo iglesia a para ketu na e kos aki? Nos komo iglesia a komprondé ku ora un hende wòrdu abusá i vooral si e ta un kristian i un kristian tambe a sele kuné, ki efekto esaki tin riba su bida spiritual? Ayera toevallig mi tabata papia ku un bon amiga di mi huntu ku su kasá, anto nan a konta mi un eksperensia di un ruman ku no ta adventista mas aworakí. El a bai for di iglesia. Dikon? Pasobra un lider di iglesia tabata buska moda di tin algu ku su kasá. Anto un lider haltu den iglesia. Ora ku e ruman aki bai, kiko e ta bisa di nos komo kristiannan? E ta bai duna un bon mensahe? Awe e no ta bai yendo iglesia mas i e no ke bai mas tampoko. Anto su forma di hasi ta, si abo ke bai bo kuenta. Mi lo no lo mi no bisa bo no bai, pero ami si no ta bai mas kaminda e rumannan ei ta. Kon nos ta deal kuné? Ta un karné ku a bai. Anto awor ki nos ta buskando tur nos karnénan bèk pa bini. Nos ta kla por hendenan aki bini bèk? Nos ta preparando nos mes pa e rumannan aki ora nan bini kas bèk? Ku nos tin e mesun aktitut, e mesun manera, e mesun forma di hasi? Siguiente slide. Faktornan di impakto ora ku abuso sosodé. Un di nan ta e por ta na nivel di estabilidat emoshonal i sosial den bida di e víktima, anto ora ku e wòrdu abusá esaki ta bira mas intenso. Siguiente slide. E kontesta di e adulto òf esnan ku ta den posishon di outoridat ora ku nan denunsiá ora ku abuso tuma lugá. Manera mi a bisa ruman, rumannan e hóben Matt, Matt tabata un mucha hòmber ku a pasa den un situashon hopi difísil ora ku e jefrou aki tabata bezig ta siñ'é matemátika. Anto en bes di e jefrou tabata un jefrou p'e, el a bira algu otro. En bes di e ruman aki por tabata un hermana di iglesia, el a bira un muhé riba e hóben aki. Anto e mucha hòmber aki tabata sinti su mes hopi malu pa lokual ku a sosodé. Pero dado momentu, e mester a papia ku su mayornan, pasobra mester denunsiá e situashon aki. Un maestra di skol, kaminda tin mas muchanan ta bai, kon nos lo dil kuné? Oke? Anto ora ku bo tin outoridat, nos no mester hasi mal uso di nos outoridat. Nos no ta para ketu na esaki. Siguiente slide, Kontesta riba abusonan ku ta sosodé. Manera mi a konta rumannan, e e hóben Sara, e kabes di skol a tuma e hóben aki pa e por a bira sekretaria di e skol. Anto E kabes di skol aki tabata hasi tur tipo di kos pa por a intimidá e muchu muhé aki. Pero, Sara na prinsipio no por a komprondé kiko tabata sosodé. Pero dado momentu el a sinti un nubia skur riba dje. Anto el a bisa Dios ku e tin ku hasi algu pasobra e no por a sigui dil ku e situashon aki mas. Añanan a pasa. Hopi situashonnan a presentá, dado momento el a disidí ku e ta bai bisa na asosiashon kiko e hòmber aki, direktor aki ta hasi. Ora ku el a yega i el a papia ku e pastor ku tabata dirigí e asosiashon kaminda nan tabata biba, e pastor a bis'é, Imposibel pasobra e direktor aki ta un hòmber renombrá, un hòmber ku semper ta hasi bon, un hòmber ku den komunidat ta un hende respetá. Dus, eigenlijk abo ta bisando un kos ku no ta kuadra. I kiko a sosodé? Nada. E direktor aki a keda na su puesto. Nada no a sosodé pa kuné. Anto, kon Sara a reakshoná? Den su iglesia, kaminda e ta bai pa buska Dios, kaminda tin lidernan ku tin ku gui'é, ta tuma e aktitut di bisa ta abo tin e problema i no e direktor. So imposibel e hòmber aki por ta hasi e kos aki. Anto Sara e ora ei ta e víktima. Sara ta esun ku a pasa den e situashon pero ken a sali p'e? Niun hende. I e ora e ora ei Sara disidí ku e tin ku kambia di suidat pasobra e no por a keda biba mas kaminda e tabata. E kos aki tabata kans'é. Dado momento el a papia ku un ruman di iglesia i e ruman aki bis'é, Bo tin ku bai denunsiá e situashon pasobra bo no por sigui den dje. Anto vooral ora ku nos ta papia di lidernan di nos iglesia. Na e siguiente suidat kaminda el a bai biba, el a bai na e asosiashon i el a konta nan kiko a sosodé kuné anto ta dikon el a kambia. El a bini einanan. Ora ku el a konta, un presidente atrobe di un otro asosiashon kiko a sosodé kuné, e presidente bis'é, Awèl awor nos ta bai tuma akshon, pasobra e kos aki no mester a sosodé ku bo. Nos komo lidernan mester aktua otro. Nos komo lidernan mester yuda. Nos komo lidernan no mester tuma e aktitut di kai sinta anto ya ta bo hermana ta bo ta fout, bròder ta bo ta fout. No. E asosiashon aki a yama un reunion i nan a konta e situashon i denter di un par di siman a baha e direktor di skol aki for di su puesto. I e no tabata un lider mas di iglesia. E mester a sinta pasobra bo a abusá di un mucha yòn, un hóben ku ta prospekto pa bo iglesia. Abo komo lider tin ku guia bo karné. Unda nos ta para awe? Dios a kontestá Sara su orashon? Sí. Siguiente slide. Nos mester tin un plan di seguridat i un plan di akshon pa ku e situashonnan aki. Siguiente slide. Normalmente nos ta bisa, siguiente slide, nos ta bisa paga tinu. Pero awe nos no ta bai paga nos tinu. Pasobra nos pag'é, e ta keda pagá. Nos tin ku send'é. Ok, dus nos ta bai sende nos tinunan. Si bo topa, kisas kualke un dia, un persona ku ta víktima di abusu, apoyá e persona aki. Ok? Anto, si bo sa ku bo e persona òf tin un persona ku ta abusador, bai denunsi'é. No keda sin hasié, spesialmente ora ku nos yega na nos iglesia. Pasobra rumannan, e no ta fásil pa nan dos ta sintá den iglesia, anto nos komo rumannan ta tuma aktitut. Awe mi hinta mi no konosé rumannan niun su situashon. Awe mi hinta ta Dios so sabi e. Pero nos mester sa ke ta pasa den iglesia. E mi bisa ke ta pasa na Sherrasil, no. Ma bisa ke ta sosodé den iglesia, ta rònt mundu e ta sosodé. Kiko nos ta ban hasi? Siguiente slide. Mi ke pa rumannan sa ku Dios ta bon. Dios ta sumamente bon, anto Dios tur tur bes tin solushon pa tur kos. Si nos ke, nos ta keda sin kere, pero bida real ta mustra ku Dios semper bai tin kontesta. Siguiente slide. Mi ta bai bula un slide, mi ta bula un mas. Loke ku nos tin ku hasi ta, si nos topa un persona ku ta den e situashon aki, skucha e persona aki ku nos kurason. No djis skucha pa skucha. Pone atenshon na e historia ku e ta konta bo. Un di e hóbennan di e e parti aki ta bisa ku ora e tabata yòn, den skol kaminda el a bai, e kier a bai hasi e parti di gimnastik, anto e meneer di gimnastik semper bai tabata invit'é pa e bai den e gymzaal kuné. Anto semper e tin ku bai su so den e gymzaal. Na prinsipio e no tabata por a komprondé e kos. Pero dado momento el bin realisa ki intencion e meneer di gym tabata tin cune. Pasobra dado momento tin cabayero tambe ta bini den e gymzaal aki, anto tur hende ta sunu. Anto p'e mucha homber no ta un cos normal, su e cu su tata no ta si'e, pero meneer ke men di nos tur mester kita blo sunu den e gymzaal aki. Un meneer cu sa lo mehor, un meneer cu sa kico tin cu sosode, pero ta scoge pa haci contrali cu nos hobennan adventista. E hoben aki el a denuncia e meneer. E no a keda ketu. P'e tabata un berguensa, pero el a scoge di bay bisa. Ora cu el a bisa, kico nan a haci? Nan a kita e meneer aki for di skol. Dikon? Pasobra nan a bis'ele vários bia, Bo no tin mag di bai ku ningun hóben nan so den e gemzal. Awo for dje promé bia kila sosodé, mi no mester a taha bo. Mi no mester a duna bo ningun atvertensia. Mi mester a kita bo. Pero dado momento el a bira hopi. Anto kisas ta nèt ora e kabayero aki a yega, e mester a wòrdu kitá for di skol. Awe den nos iglesianan e personanan aki nan t'ei. Siguiente slide. Pero e pregunta ta, Kon nos ta ban hasi ku pordon p'e abusador? Kiko nos ta ban hasi? Loke ku e abusador aki a hasi ta algu bon? Loke ku el a eksperenshá òf hasi ku e persona ta importante pa nos? Nos tin ku djis sigui numa manera nada na pasa, ya e abusador t'ei pero lag'é numa. Nos ta para ketu ku nos tin ku enfrentá situashonnan, ki konsekuensia tin? Awe e pregunta kardinal ta, Dios lo pordoná e abusador? Ki ora Dios lo pordona e abusador aki? Ora e arepentí di bèrdat di su kurason, pidi Dios pordon. Lo tin konsekuensia p'e. Si nos hib'el dilanti komo kristiannan, ya, lamentabelmente ku e tin ku bai prizòn, e tin ku karga su konsekuensia pa lokal ku el a hasi, apesar ku e ta un lider di iglesia. Pero Dios lo no keda sin pordona eso. Dios a bini pa muri pa nos tur. Hesus a muri riba krus pa nos kada un. Dus nos tur meresé pordon. Kisas ainda, mi ta bisa rumannan esei ta Jefrou Noralin, esei ta ami, ami, mi no sa ainda kon leu mi ta pa mi pordoná e abusador. Mi no sa. Pasobra mi no a Deal ku e situashon aki niun bia. Pero si mi mester top'é, esei ta lokal ku mi ta sinti. Mi por bis'é dos tres kos, lubidá ku mi mester bis'é bai serka Hesus promé. Pasobra esei ta lokal ku mi ta sinti awor. Pero ora mi a lesa e mensahe aki, no mi a komprondé ku Hesus ke pa nos duna tur hende un chèns atrobe. E abusador aki e tambe meresé un chèns, pero ki ora? Ora ku di bèrdat e arepentí, ora ku di bèrdat e pidi pordon, ora ku di bèrdat e kombertí, e kambia. Anto e víktimanan awor? Nos ta kla pa risibí e víktimanan bèk? Nos di iglesia ta kla pa karga e víktimanan? Nos di iglesia su kurason ta habrí pa komprondé e víktimanan aki? Rumannan, awe mi hinta. Mi ta bai sera. Mi ke pa rumannan skibi dos teksto mas, anto lesa nan na kas. Juan dies, kap, versíkulo diesun, Juan kapítulo dies, versíkulo diesun i Revelashon kapítulo shete, versíkulo dieshete. Revelashon shete, versíkulo dieshete. Awe mahinta rumannan, Dios t'ei. Dios ta kla pa duna sanashon na tur víktima. Dios ta duna liberashon n'e abusador. Pero nos tambe komo iglesia mester ta kla pa por aseptá nan i biba ku nan. Anto kon? Dor di nos tambe ba na rudia, resa, pidi Dios pa nan kada un. Laga nos ba nos kabesnan. Señor Dios, awe mahinta Nos kier a pidi bo di henter nos kurason pa yuda nos komo miembronan di iglesia, komo lidernan di iglesia, pa nos por hasi e diferensia. Señor bo a pone nos komo lidernan pa nos por karga nos karnénan den situashonnan difísil, situashonnan no faborabel, situashonnan ku ta hiba na konsekuensianan ku nos no ta kla p'e. Pero Komo lidernan kambia nos pa nos ta un ehèmpel pa nos karnénan. Komo lidernan yuda nos pa nos por instruí i guia nos karnénan den e kaminda korekto. Bendishoná awe meinta, Señor, Iglesia di Sherasil. Bendishoná kada un miembro ku ta akinana i spesialmente e pastor i e lidernan ku ta karga e iglesia aki. Yuda nos komo lidernan pa nos ta ehèmpel. Yuda nos komo lidernan pa nos no ta manera e wòlfnan ku ta hasi mal uso, Señor, di e oportunidat ku Bo ta duna nos pa tin outoridat di iglesia, pero pa nos ta lidernan ku ta papia ku poder pa yuda nos iglesia bai dilanti. Bendishoná kada un miembro aki den, i si nan topa un víktima di abusu, pa nos ta di bendishon pa nan. Tur e fabornan aki nos ta resa i gradisí den nòmber di Hesus. Amen. Bon ruman, pa clausurar el servicio awe mainta, nos ta hacié con el himno 75, Maravilla di Tur. Himno 75, Maravilla di Tur. Dios, bo pas keda riba nos, bo bendicion keda riba nos, bo proteccion keda riba nos cada un. Awe mahinta, Señor, un bes mas, laga cu bo pueblo por sa cu bo t'ey y cu nos por keda semper bay depende riba bo. Laga nos cada un por comprende cu ora nos ta fiel na bo, abo, Señor, lo keda stima nos. Danki, Señor, pa e amor i estimashon ku bo tin pa nos kada un, i bendishoná, Señor, e servisio ku ta bai sigui. Nos ta resa i gradisí den nòmber di Hesus. Amèn. Rumannan, un anunsio chikitu. Nos kier a pidi si rumannan por a hasi oracion pa un brother di iglesia, mi no sa su nomber, awe mi hinta, maya un app, cu nos tin un ruman di iglesia di Veres cu a sali cas ayera, e no a regresa cas bek. Nan no por hañ'el niun caminda. Dus e famianan ta hopi preocupa, dus laga nos hasi oracion pa e brother aki, p'e por, of p'e hendenan por hañ'el pasobra nos no sa unda e ta. Ok. El a Putting sosodé God riba e first isla can be di difficult. Mindoro, Filipina. What can we Jaslyn learn from tabata Esther that preparando will help us desayuno put pa su God first famia in our lives ora ku today? diripiente bala di skopèt a destruí e pas. Su esposo, Antonio, a kore drenta den kas, kue su arma i a kuminsá tira bèk. Sòldatnan di gobièrnu a ataká nan pasobra nan ta rebeldenan. Jaslen a kue su yunan i a kore drenta mondi. Ora ku Jaslen i su yunan a bai kas bèk, nan a haña sa ku e sòldánan a mata Antonio. Esaki a hib'é na siña su yunan kon sobrebibí den e selva i pa bringa pa venga nan tata su morto. Un dia, trahando, Jaslen tabata skucha radio. E palabranan di un kantika a toka su kurason. Bini atrobe, bini atrobe, Kristu ta bini atrobe. E orador a papia tokante Hesus, e Salbador kariñoso i amoroso. Su kurason a kalentá segun e tabata tende ku Dios stim'é i tabata ofres'é pordon. Pronto el a aseptá Hesus komo su Salbador. i a resa pa e por pordoná su enemigunan. Su yunan a sigui su ehèmpel i pronto nan tur a wòrdu boutisá. Despues di algun tempu, Chaslin a topa e orador di Radio Mundial Adventista i ku lágrima den su wowo el a puntr'é, Pastor, dikon a tuma bo asina tantu tempu pa bin konta nos e bon notisia tokante Dios? Si solamente bo a bini promé ku mi esposo a muri. E lo a entregá su bringamentu promé ku tabata demasiado lat. Despues el a agregá, E transmishon aki mester bai na e pueblitonan den e serunan. Nan mester tende tokante Hesus promé ku ta muchu lat. Awe Jaslen i su yunan ta remplasando odio ku goso i pordon i ta kurashá nan amigunan pa interkambiá bala di skopèt pa Beibel. Kada bes ku bo distribuí bo ofrenda di promesa di akuerdo ku e sugerensia di plan di ofrenda kombiná, bo ta hustamente sosteniendo tur e proyektonan di Iglesia lokalmente, regionalmente i internashonalmente, inkluso Radio Mundial Adventista. Pero kisas bo kier duna direktamente na e Radio Mundial Adventista despues ku bo a debolbé bo diesmo i promesa. Segun ku nos ta debolbé nos diesmo i promesa, ofrendanan regular i sistemátiko, laga nos pone nos deseonan último.